Đúng. Alo. Đúng. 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 Alo. Đúng. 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 Alo. Đúng. Ô. Ég var ráð. Já, samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Sækið. Ég til og já, já. Tilbúin, sækið fram. Ég samþykkt. Já, að ráð. Já, ég samþykkt. Já, til orrustuslag. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt, já, til ég sækið fram. Ég að ráð. Já, ég samþykkt, já, samþykkt, veiðimaður, tilbúinn, hver er timbursveit? Já, ég samþykkt. Sækið Skipa fram. samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Já, samþykkt, já. Tilbúinn. Tilbúið á samgrjótsveit. Skipa, já, já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn, já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Til ég vil. Satt. Samþykkt, já. Tilbúinn, já. Ég skipa. Já, samþykkt. Já. Hver ég vil. Satt. Já, ég vil. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já, tilbúinn. Til skipan. Samþykkt. Hver er þar? Til ég vil. Já. Ég vil. Já, hver er þar? Samþykkt. Til já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, skipan, samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já, til ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já.
Skip, ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Hver er já? Timbursveit, já. Veiðimaður, Tilbúin. Hver er satt? Veiðimaður. Til já. Satt. Ég vil. Til já. Skipan. Tilbúin. Já. Já, hver satt? Grjótsveit. Atrás. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já. tilbúin, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég já. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Til ég já. Hver er þar? Tilbúin, samþykkt. Satt, já. Hver ég Já. grjótsveit. Skip. Ég vil. Já. Já. skip, grjótsveit, Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Til já. Ég vil. Atrás. Til samþykkt. Skipan. Til orustuslag. Já. Já. Til Tilbúin, já. orustuslag. Til Ég já. Samþykkt. satt. Já. Ég Til vil. samþykkt. Til já. Já. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Já. Skipa. Ég vil. Veiðimaður. grjótsveit, Skip hann. satt, ég timbursveit, Hver er það? Samþykkt. Til satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver satt? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samt atrás. Ég vil. Hver er til orustuslag? Ég já. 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 Samþykkt. skip hann, já, timbursveit, Til ég vil. Til Til að orustuslag. samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég til orustuslag. Ég Hver? Já. Já. Satt. Hver er já. Samþykkt. Til ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. satt. Hver er það? Veiðimaður. Satt. Ég satt. Ég vil samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan til satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já. Timbursveit. Til ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til ég já. Samþykkt. Ég já.
Atrás til já. Já. Skipan satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver satt. Já. Skipan. Atrás! Skipan til Tilbúin. orðuslag. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver. Já. Satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Já, veiðimaður. Já. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Sækið fram! Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Hver satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég satt. Tilbúin. Já. Ég satt. Veiðimaður. Hver er þar? Ég satt. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Veiðimaður. Já. Satt. Hver satt? Grjótsveits. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég. Já. Satt. Já. Ég satt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Timbursveit. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Ég timbursveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver satt. Já. Atrás! Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Já. Atrás! Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég satt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Til. Já. Satt. Já. Hver timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver satt. Tilbúin. Skipan. Já. Já! Já. Satt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Atrás! Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Atrás. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Já. Timbursveit. Hver er þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég Já. vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Hver. Ég vil.
Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Já, Já. Satt. Skipan. Ég samþykkt. Já, satt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver samþykkt? Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Grjótsveinn. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. já, tilbúin, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil, já. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Tilbúin? Já. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Já. Satt. Grjótsveinn. Já. Já, Hver satt? ég vil. Já. Já, samþykkt. Já. Ég til satt. Já, ég satt. Tilbúin. Tu não aqui. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég satt. Samþykkt. Já, samsatt. Já. Samfyrir. Ég, já. Samþykkt. Satt. Ég, já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Fyrir satt. Já. Atrá. Hver er það? Til já. Satt. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Já, já. Hver já. Til orustuslag. Ég vil. Grjótsveit. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Grjótsveinn. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Ráð. Til orustuslag. Satt. Samt tilbúin. Já, já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver? Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Til já. Hver satt? Já, já. Atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Til já. Satt. Til orustuslag. Samþykkt. Hver er það? Grjótsveit. Timbursveinn. Timbursveit. Já, Já. ég vil. Ég vil. Satt. Atrás. Skip samþykkt. Já. Ég vil. Timbursveinn. Já. Já. Samt já. Til ég vil. Já,
Ég satt. Ég til orrustuslag. Skipan. Til ég vil. Grjótsveit. Já. Tilbú. Já. Hver er þar? Til orrustuslag. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Til já. Atrás. Hver ég já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, fjósamaður. Grjótsveit. Samsatt. Ég vil. Já. Timbursveit. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Samþykkt. Ég vil samþykkt. Skip. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Til samþykkt. Satt. Já. Já. Tilbúin. Til já. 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 Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver satt? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég satt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil satt. Samþykkt. Til ég vil satt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Til ég vil. Já. Til samþykkt. Já. Sækið. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Fer til. Já. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Grjótsveit. Ég vil. Til. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Já. Fer er satt. Ég. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Til. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Fer. Já. Já. Ég satt. Atrás. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Fer. Samþykkt. Satt. Ég. Já. Til samþykkt. Hver er já. Já. Skip. Ég vil. Grjótsveit. Já. Ég sækið. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Tilbúin. Fer. Já. Já. Atrás. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skip til orrustuslag. Til. Já. Ég satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Fer er það. Já. Tilbúin. Ég vil. Til. Já. Atrás.
Eu tava em game, ele tava mutado e tava tenso aqui. Já. Ai, que nojento. O cara não tava coletando gold, velho. Só fez umas MU, ficava batendo e não tava em nenhum gold fora, assim, mano. Clássica se bobear, pô. Fica na clássica se bobear. Já, til samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Sækið fram. Skipan, ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Að ráðs. Já, já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Til orusturslag. Já. Samþykkt. Sækið. Ég samþykkt. Að ráðs. Já. Til skipan. Já, tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Grjótsveit. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Timbursveit. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já, Grjótsveit. já. Ég vil. Já. Skipan, satt. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skip, samþykkt. Veiðimaður. Hver satt? Veiðimaður. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Satt. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skip. Já. Ég vil. Satt. Hver er samþykkt? Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já, satt. Já. Já, grjótsveit. Hver satt? Veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Timbursveit. Ég til samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Satt.
Já, ég veiðimaður. Já, ég veiðimaður. Já, tilbúið. Hver er þar? Tilbúið timbursveinn. Grjótsveinn. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég satt. Til skipan. Já, samþykkt. Já. Já, já. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Til ég. Já. Samþykkt. Hver ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan tilbúin. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Satt. Atrás. Til Já, orrustuslag. samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Hver er samþykkt? Til já. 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 Atrás. Til satt. Ég samþykkt. Satt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Já, ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Já, timbursveinn. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver? Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Satt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Satt. Sækið fram! Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver ég vil. Satt. Til satt. Samþykkt. Já, ég vil. Ai, porra. Skipan til já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samsatt. Ég vil. Timbursveinn. Skipan. Ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til já. Atrás. Skipan. Sækið fram! Satt. Ég vil. Já. Ég samsatt. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Ég vil. Ég já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver? Já. Til já. Ég vil. Já. Til samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Ég satt. Ég samþykkt. Ég vil. Til satt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Til ég vil. Satt. Satt. Timbursveinn. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Til já. Til atrás. Já. Satt. Ég, já, ég samþykkt. Hver er það? Ég samþykkt. Ég, já, samþykkt. Tilbúin. Ég, samþykkt. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúið. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram! Til já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver satt? Já. Ég vil. Skipan.
Ég satt. Já, satt. Já, Ég vil. Satt. Timbursveit. Til samþykkt. Skip ég samþykkt. Já, Atrás! Ég vil. Samþykkt. Ég ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt satt. Fjósamaður. til ég samþykkt. Já, grjótsveinn. Tilbús ég vil satt. Hver er þar? Já, veiðimaður. Satt. Já, já, atrás. Samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil satt. Samþykkt. Skip samt ég vil. Til já, grjótsveinn. Til timbursveit. Skipa samtimbursveinn. Já, satt. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Til já, ég vil. Samþykkt. Skipan, já. Skip já, satt. Ég. Ég vil. Samþykkt, satt. Satt. Fjósamaður. Já, Hver, já. Samþykkt. Satt. Til ég vil, já. Skipan. Ég skipans. Ég satt. Ég vil. Hver samþykkt, satt. Já, já. Skip til samþykkt. Ég vil. Hver, já, satt. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Atrás. Samþykkt. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Hver er það? Ég vil. Fjósamaður. Já, Já. Satt. tilbúin. Satt. Hver er já, atrás. Já, hver er það? Til satt. ég vil. Hver er já, til samþykkt. Já, timbursveinn. Já, ég vil. Já, Ég vil. já, ég vil. Hver já. Skipa til satt. Samþykkt. Timbursveit. Ég já, já. Já, timbursveinn. Satt, timbursveinn. Skipa. Hver er fjósamaður? Satt. Hver er samþykkt? Ég vil, já, já, samþykkt. Til satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Satt. Hver samþykkt? Satt. Ég vil, já. Ég vil. Til ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég. Satt. Ég grjótsveinn. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er Samþykkt. það? Satt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver satt? Til ég samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Hver er það? Satt, skipan. Grjótsveinn. Skipa. Búkarl. Skipan. Satt. Ég vil samþykkt. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það?
Já, satt, ég vil. Já. Til satt samþykkt. Skipan til ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Já, satt samþykkt. Hver satt? Já, ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Skipan. Já. Ég vil, satt. Til ég samþykkt. Til orðuslag. Já, ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já, ég satt. Til satt. Já. Til skipan í samþykkt. Já, satt. Tilbúð. Já. Skip. Ég vil, samþykkt. Já, já. Ég vil. Til samþykkt. Satt. Já. Skipan. Skipa satt. Átrás. Beleza, Valkyria. Ég vil. Ég samþykkt. Satt. Já, atrás. Caralho, esse cavalinho tá matando. Bursveit. Ah, assim. Ég vil, fjósamaður. Skipan. Samþykkt. Til samþykkt. Já. Atrás. Ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Til samþykkt. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Já. Satt. Ég vil. Hver já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil satt. Ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. Til satt. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Skipa. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Til orðsturslag. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Hver samþykkt. Skipan. Til ég vil. Skipan. Já. Hver það? Já, samþykkt. Hver? Já, ég vil. Til satt. Já, atrás. Samþykkt. Hver? Já, samþykkt. Satt. Til orðuslag. Til satt. Tilbúin. Já, hver samþykkt. Ég vil. Skrif samþykkt. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Fyrst, já, samþykkt. Satt. Ég satt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Til, já. Til tilbúin. Hver það? Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Skipa satt. Já, satt. Samt, já. Til ég samþykkt. Hver það? Já, satt. Atrás. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Atrás samþykkt. Ég vil timbursveit. Já, ég vil. Já, til skipan. Til, já. Satt. Samþykkt. Ég satt. Já. Hver það? Satt. Já. Já, skipan. Hver satt? Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, til satt. Já. Já, Skipan. Já. ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin Grjótsveit. satt. Grjótsveit. Hver er það? Satt.
Grjótsveinn. Til, já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver, ég satt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Sjá, ég vil. Til, satt. Hver þar? Samþykkt. Kúkarl. Já, samþykkt. Já, satt. Ég satt. Til samþykkt. Hver ég vil. Já, já, til, ég vil. Já, Samþykkt. skip, satt, samþykkt, ég vil. Já, satt, ég vil. Tilbúin. Til. Ég samþykkt. Já, Já. Já, timbursveinn. já, samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Já, Hver það? Timbursveinn. Timbursveit. Tilbúin. Satt. ég vil. Hver það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil, já. Til, satt. Já, samþykkt. Ég satt. Til, já. Ég samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Timbursveit. Ég vil. Hver Timbursveit. það? Búkarl. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveinn. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Ég vil. Fyrir, já. Atrás. Já, satt. Já, samþykkt. Skipa. Já, atrás. Til ég vil. Samþykkt. Já, satt. Til, satt. Fyrir það. Já, ég til orustu slag. Ég satt. Já. Skip. Ég vil. Fyrir það. Já, samþykkt. Til, satt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Ég vil. Grjótsveit. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Satt. Já. Satt. Til, samþykkt. Fyrir það. Já, atrás. Til orustustag. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, til ég samt til orustuslag. Fyrir satt. Til ég vil. Já. Ég vil. Já. Já, já. Satt. Skipa. Satt. Sam. Ég vil. Satt. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Sækið fram. Já, ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Til. Ég vil. Atrás. Fyrir samþykkt. Já. Til ég satt. Já. Fyrir það. Ég, já. Samt. Ég satt. Já. Ég satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Skip. Atrás. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Já.
Tilbúin. Hver er það? Ég vil til samþykkt. Ég vil fórustu slag. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Satt rás. Satt. Aðra til samþykkt. Já. Ég vil. Já, satt. Fyrst samþykkt. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Orustuslag. Til ég vil. Já. Ég er samþykkt. Ih. Iya.
Mas de que você vai jogar contra Gaia? De grego? Till ég something. Skip satt. Ég something. Ég. Já. Satt. Sækið fram. Satt. Ég. Something. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Sækið fram. Tilbúið. Something. Ég satt. Ég vil. Something. Atrás. Já. Já. Ég vil. Sækið fram. Skipsa. Atrás. Já. Atrás. Ég Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Hver er samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Sakkurjóð. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Já, ég vil. Samþykkt.
Skipan, veiðimaður. Til skipan, satt. Já, satt. Já. Hver, já. Til já. Ég vil. Til, ég vil. Til orðustu slag. Tilbúin, samþykkt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan, satt. Hver, satt. Ég vil. Satt. Til já, samþykkt. Tilbúin. Já. Til skipan, já. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Hver, já. Satt. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan, veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Timbursveinn. Hver er grjótsveinn? Til samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Hver er já? Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Til skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Já, satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Til ég samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Hver satt? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveinn. Skipan. Ég timbursveinn. Til satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Til já. Samþykkt. Hver er þar? Skip. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Til ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er já? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Samt til orðustu slag. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver satt? Já. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já. Til ég vil. Tilbúin. Satt. Satt. Já. Satt. Til ég samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. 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 Tilbúin. Já. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já. Til samþykkt. Já. Satt.
Skip, já. Timbursveit, Já, já. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúið. Satt. Timbursveit. Ég samþykkt. Atrás. Tilbúið. Ég vil. Samþykkt. Já, hver já, satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Já, já, ég vil. Já. Samþykkt. Já, ég vil samt fjósamaður. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. já. Ég vil satt. Skipan. Samþykkt. Já, ég satt. Til já, ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Til Já, samþykkt. já. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Hver satt? Já. Satt. Já. Ég vil. Fjósamaður. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Til já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, satt. Samþykkt. Til ég satt. Ég vil. Ég vil. Hver ég tilbúin. Já. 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 Til orðu slag. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samt satt. Já. Ég vil. Já, já. Til, já. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Til ég vil. Satt. Já, fjósamaður. Já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Já. Samt. Ég vil. Samt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver ég vil. Samþykkt. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Til satt. Skipa. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Til já. Ég vil. Satt. Til satt. Samþykkt. Veiðimaður. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Til skipan. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Til satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samt timbursveit. Ég samþykkt. Ég satt. Já. Samþykkt. Satt. Til ég. Já. Hver er það? Satt. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Til samþykkt. Timbursveit, satt. Já. Timbursveit, Tilbúin. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Til samþykkt. Já, Skipan. ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Já, ég samþykkt. Til ég vil.
Hver ég samþykkt. Ég vil. Til satt. Já. Já. Skipan, já, aðráð til orustur tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Satt, já. Já, aðráð. Ég vil. Grjótsveit. Já. Hver er þar? Já, timbursveit. Satt. Til ég vil, já. Satt. Já, samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Skipan ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til já. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Já. Til ég vil. Skipan. Ég vil. Til ég vil. Hver er það? Ég vil. Til já. Til satt. Satt. Samþykkt. Tilbú samþykta satt. Ég vil. Atrás. Skip samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Timbursveit. Já, timbursveit. Já, satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Já. Til ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Sækið fram. Já. Atrás. Já. Ég satt. Skip. Já. Ég tilbúin. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Hver ég vil. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Já, satt. Ég samþykkt. Satt. Til. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já, satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Til satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til grjótsveit. Til já. Satt. Ég samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég satt. Til samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Til ég vil. Satt. Ég vil. Hver er ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er satt? Búkarl. Já. Til satt. Búkarl. Tilbúin. Ég timbursveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Til ég vil. Hver? Já. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já.
Timbursveit. Samþykkt. Yes, ég vil. Satt. Samþykkt. Hver satt? Samþykkt. Skip samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Skipa samþykkt. Sækið fram! Já! Tilbúin. Ég vil. Já! Sækið fram! Atrás! Já! Satt, ég vil. Ja, ég vil. Já, samþykkt. Til samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Til orrustuslag. Fyrst samþykkt. Já. Til ég vil. Satt. Skip ég samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt, já. Grjótsveit. Já, atrás. Skipan. Já, Tilbúin. já, já, til orrustuslag. Til samþykkt. Já, atrás. Til já. Já, Hver er það? ég Samþykkt. samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Ég samþykkt. Búkarl. Til ég vil. Samþykkt. Til já. Ég vil. Já, að sækið fram. Til orrustuslag. Ég vil. Atrás! Já, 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 já. Tilbúin, já, samt, já, ég vil, já, samþykkt, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já, samþykkt, ég vil, já, samþykkt. Fjósamaður. Já. Ég vil. Satt. Skip, tilbúin, ég vil. Já, já, ég vil, já, atrás. Ég vil, sæk til orrustuslag. Samþykkt. Ég vil, já, ég samþykkt, já, ég atrás. Ég samþykkt, já, ég vil, já, samþykkt, ég samþykkt, já, til ég samþykkt. Skip, já, Skipan. Satt. til ég vil, já, samþykkt. Já, tilbúin, já. Skipan, ég vil, já, samþykkt, tilbúin, ég vil, samþykkt. Skip, já, til samþykkt, já, til samþykkt, já, samþykkt, já, ég vil, já, Hver er það? Ég samþykkt. til, já, Skipan? já, ég vil, já, Satt. já, til, já, ég vil, já, til orrustuslag, til, já, ég vil. Ég vil. Ég samþykkt. Timbursveit. Ég samþykkt, já, tilbúin, samþykkt, sækið fram, ég samþykkt, ég vil, já, til, ég samþykkt, já, skip samþykkt, tilbúin, já, já, tilbúin, já, skip, já, tilbúin, samþykkt, já, skip til orrustuslag, já, tilbúin, já, samþykkt til orrustuslag, Já. Ég grjótsveit. tilbúin, sæk, já, skip, já,
Próxima. Revelado a causa da morte do piloto da Hot Wheels, Luhic Ferrari. O acidente que abalou o país durante o show radical no Beto Carreiro World ganhou um desfecho triste e definitivo. Depois de perder o controle da moto em uma manobra de alta velocidade, Luhic colidiu com força contra a rampa do circuito. A equipe médica lutou para estabilizá-lo. Ele foi levado ao hospital e passou por procedimentos de emergência, mas não resistiu. O laudo confirmou que o impacto resultou em um traumatismo gravíssimo, atingindo áreas vitais e impossibilitando qualquer chance de recuperação. Luhic era conhecido que está preso para homenagear o piloto que transformava a adrenalina em espetáculo. Ja, something. Atraus! Já, Já, satt. Grjótsveit. Skip, sa. Ég vil, satt. Sækið fram! Ég vil. Já! Satt. Atraus! Ég vil. Já! Satt. Ég satt. Atraus! Tilbúin. Ég satt. Something. Já! Já, satt. Sækið fram! Skipan. Atraus! Ég satt. Já! skipan, ég vil grjótsveitn. Samþykk. Ég vil. Satt. Samþykk. Ég vil. Tilbú. Sækið fram! Tilbúin. Veiðimaður. Já, Atraus! Já, grjótsveitn. Skipan.
Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já! Hver er samþykkt? Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Satt. Grjótsveinn. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Til já. Til skipan. Já. Til fyrir satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Til skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Hver er ég vil? Timbursveiski. Satt. Já. Skipan. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Til ég vil. Já. Satt. Samt ég vil. Ég vil. Veiðimaður. Já. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Já. Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Satt. Já. Skip. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Hver ég vil. Satt. Já. Veiðimaður. Skipan. Satt. Hver satt? Já. Samþykkt. Já. Atra til orustuslag. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Hver er samþykkt? Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er samþykkt? Ég vil. Timbursveit. Til samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Atrás. Til ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Hver er það? Tilbúin. Já.
Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Hver samþykkt? Ég satt. Til já. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. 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 Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Ég satt. Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Hver já. Ég vil. Skipan. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Satt. Já, satt. Ég vil. Já. Til ég samþykkt. Tilbúið. Ég satt. Já, satt. Já. Hver er það? Tilbúið. Já, ég satt. Já, ég til satt samþykkt. Satt. Til ég vil. Já. Veiðimaður. Ég vil. Já, ég satt. Skipan satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Veiðimaður. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúið. Satt. Satt. Veiðimaður. Hver timbursveit. Já. Samþykkt. Timbursveit. Skip. Veiðimaður. Já. Já, satt. Já. Já. Til samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Fjósamaður. Samþykkt. Veiðimaður. Satt. Já. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Hver samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Ég samþykkt. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Skipan.
Grjótsveit. Samþykkt. Skipan, já. Timbursveit, Já, ég vil. Hver er þar? Já, satt. Til samþykkt. Ég vil, já. Satt. til Timbursveit. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt, já. Satt. Já. Ég samþykkt. Chitinho. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Til orðstöðsla. Já. Sækið fram. Já. Já. Ég samþykkt. Að ráð. Tilbúið. Já. Til orðstöðslag. Já. Ég samþykkt. Sækið fram. Já. Ég til orðstöðslag. Já. Já. Tilbúið. Ég samþykkt. Að ráð. Já. Til orðstöðslag. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver veiðimaður til Hver er veiðimaður? þar? Veiðimaður. Já. Til ég vil. Ég vil. Sjá. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er sá? Til Grjótsveit. skipan. Ég vil. Já.
samþykkt. Já, skipan. Skipan. Veiðimaður, já, veiðimaður. Já, skipan. Já, Hver er þar? Veiðimaður. skipan. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Já, ég vil samþykkt. Tilbúið, já. Já, skipan. Já. Já. Ég vil. Já, grjótsveinn. Hver samþykkt? Ég vil. Satt. Til já. Samþykkt. Til já. Ég satt. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúinn. Satt. Veiðimaður. Tilbúinn. Já, veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Satt. Timbursveinn. Skipan. Veiðimaður. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, satt. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Ég satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver satt? Samþykkt. Ég vil. Til ég sjá. Samþykkt. Já, grjótsveinn. Já. Ég satt. Já, samþykkt. Já, tilbúið. Ég vil. Já, skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver? Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Hver satt? Til samþykkt. Til ég, já, veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Skip. Já, tilbúið. Satt. Já, hver ég samþykkt. Satt. Já. Atrás. Já, tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já, Grjótsveinn. samþykkt. Satt. Já. Ég samþykkt. Satt. Já, ég samþykkt. Já, Við timbursveit. grjótsveinn. Já, satt. Ég satt. Til ég samt til orustuslag. Já, samt. Já, atrás. Hver er það? Til já. Til timbursveinn. Já, til orustuslag. Ég vil. Til já, satt. Hver er þar? Ég samt satt. Ég vil. Já, samt. Ég vil. Satt. Já. Til ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Tilbúið satt. Timbursveinn. Hver? Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég samþykkt. Satt. Já. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Satt. Timbursveinn. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Fjósamaður. Samþykkt.
Til ég vil. Hver þar? Skip til já, samþykkt. Satt, já, ég til orustuslag. Hver það? Satt, já. Timbursveit. Skipan. Satt, ég vil. Tilbúin, já, satt. Ég vil. Tilbúin grjótsá. Fjósamaður. Já, já, hver satt. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Já, fjósamaður. Hver það? Veiðimaður. Hver það? Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin, já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Til ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbú. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver, já. Atrás. Ég satt. Fjósamaður. Til satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Satt. Já. Skip samþeyðimaður. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Fjósamaður. Já, satt. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Timbursveit. Skipan. Ég satt. Tilbú. Já. Já. Veiðimaður. Hver samþykkt? Timbursveit. Já, ég vil. Skipan. Já. Timbursveit. Til ég vil. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Timbursveit. Satt, já. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til samþykkt. Já, ég vil. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Til já. Til já. Já. Tilbúin. Timbursveit. Ég vil. Hver satt? Til samþykkt. Ég vil. Sjá. Skip samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Satt. Skipan samt grjótsveit. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver ég Skip satt. Timbursveit. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Hver já. Til orðið dag. Já. Timbursveit. Grjótsveit. Tilbúin. Ég satt. Já.
Hum. Ah, oh, oh. Que Illuminati de 7. Que delícia. Já, tilbúið. Ég samþykkt. Satt. Capô Borg de 7? Ég satt. Sækið fram. Ég vil. Satt. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Tilbúið. Já, Grjótsveit. Deixa ele vir tranquilão aqui. Satt. Atrás. Já, samþykkt. Sækið. Ég satt. Já. Ég satt. Ég satt. Atrás. Skipan. Já, ég vil. Já. Eita. Til samþykkt. Sækið fram. Skissa. Alô, KK. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Satt. Hver ég vil timbur Til ég timbursveit. satt. Samþykkt. Já, Skipan. veiðimaður. Ég vil. Satt. Samþykkt. Til skipan. Satt. Ég vil. Cara, Satt. Ég satt. Ég satt. Ég samþykkt. Ég satt. Til já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Satt. Grjótsveit. Já. Já. é só o que precisa, né? Hver er satt? Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Samþykkt. Satt. Será que tem mais mal intencionado que o Tandy? Skip. Veiðimaður.
Tilbúin. Grjótsveit. Beijo off Jack Frost. Til ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan, ég satt. Samþykkt. Ég vil. Til skipan, Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Aí. Mas Cabral merece. Cabral merece. Samþykkt. Veiðimaður. til ég vil samþykkt. Cabralzinho. Hver það? Samþykkt. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Veiðimaður. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég satt. Samþykkt. Til ég vil satt. Hver? Já. Samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil. Til. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Satt. Timbursveit. Samþykkt. Til. Satt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Ég satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver samþykkt? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, grjótsveit. Já. Satt. Samþykkt. Já. Til. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er ég vil? Satt. Satt, já, grjótsveit. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Hver. Já. Til ég vil. Já. Satt. Ég satt. Timbursveit. Hver það? Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Hver samþykkt? Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Til. Satt. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Hver já? Timbursveit. Hver? Já. Ég vil. Já, ég vil satt. Samþykkt, timbursveit. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég. Já. Satt. Já. Ég. Satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver? Já. Atrás. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Skip. Ég. Samþykkt. Hver? Já. Tilbúin. Já. Satt. Já. Satt. Til samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já, satt.
Ég vil. Já, samþykkt. Véi, herói pararam onde? Til samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Já, fyrir já. Skipi. Pô, Tilbúin. perdi um monte de vida Samþykkt. com essa merda. Skipan Hoje. samþykkt. Ég, já. Já, samþykkt, já. Til ég vil. Satt. Til sækið skip. fram, já. Til samþykkt. Já, ég satt. Samþykkt. Satt. Til timbursveit. Grjótsveit. Ég vil. Fyrir þar. Ég samþykkt. Samþykkt, já. Skipan, já, ég vil. Hver er Já. það? Til já. Grjótsveit. Satt. Já. Til atrás. Já, ég vil orustuslag. Tilbúinn. Já, satt. Til já. Til samþykkt. Ég já. Til já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Atrás! Satt. Skipa. Ég já. Samþykkt. Skipsan. Grjótsveit. Skipan. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Hver? Já. Já. Skipan. Satt. Ég já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver það? Perdi, Hver er það? Ég vil. perdi uns aqui por causa dessa porra. Tilbúin. Atrás. Hver samþykkt? Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Til orð. Atrás. Til satt. Hver? Já. Satt. Já. Hver er þar? Ég vil samþykkt. Til satt. Ég vil. Hver er já. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til já. Satt. Ég vil satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. Ég satt. Satt. Ég já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Calma aí. Já. Ég vil. Skil satt. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skip. Ég vil. Já, ég tilbúinn. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Vai pra casa, filho da puta. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Timbursveit. Hver? Já. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Fjósamaður. Ég fjósama. Satt. Fjósama. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Já, já, ég samþykkt. Já. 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 Hver ég vil. Fjósamaður. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Til já. Samþykkt. Hver? Satt. Já. Ég vil. Fjósa. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Já, samþykkt. Skipan. Já. Já. Til satt. Ég vil. Hver er satt? Já. Satt. Til ég vil. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Til ég vil. Hver samþykkt? Skip. Já. Já. Til atrás. Já. Skip tilbúinn. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Fjósamaður. Já. Já. Tilbúinn. Ég samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Til satt. Samþykkt. Timbursveit.
Hver er það satt? Timbursveit. Satt. Samþimbur Já, ég vil. Satt. Samfjósamaður. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Já, timbursveit. Já. Hver er satt? Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Ég satt. Já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil. Hver er satt? Já. Samþykkt. Til satt. Já. Já, ég vil. Já. Tilbúin, ég samþykkt. Hver ég vil. Já. Já. Já, ég vil. Grjótsveit. Skip ég vil. Til samþykkt. Já. Já, satt. Ég samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég samþykkt. Satt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Ég vil til orðsturslag. Já, ég. Já! Já, samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin, já, ég vil. Já. Skip samþykkt. Já, já, samþykkt. Ég, já, samþykkt. Til já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil já. Til samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já, já. Hver er það? Ég satt til já. Hver er það? Samþykkt. Til orðsturslag. Skipan. Já, ég vil. Til já, já. Ég vil. Fyrst já, satt, já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Já. Ég sækið. Já. Til já, já. Ég vil. Samþykkt. Hver er satt? Ég vil. Já. Fyrst já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Atrás. Já. Skipan. Til orðsturslag. Já. Ég vil. Satt. Búkarl. Skip. Rás. Já. Já, til orðsturslag. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég, já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Til ég vil. Satt. Já. Ég vil. Ég satt. Já, satt. Skip. Samþykkt. Atrás. Til Tilbúin. já. Samþykkt. Já. Til orðsturslag. Ég vil. Samþykkt.
Já, ég satt. Ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Samþykkt. Já, ég vil. Til, já. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég búkarl. Hver er satt? Já, ég vil. Til ég samþykkt. Samþykkt. Já, tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Ég satt. Samþykkt. Já. Til samþykkt. Fyrst ég vil. Já, satt. Já, ég satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Hver er samþykkt? Ég samþykkt. Búkarl. Til búkarl. Samþykkt. Já, ég Skipan. vil. Satt. Já. Ég timbursveit. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Sækið fram! Fyrst ég samþykkt. Já. Já. Atrás! Samþykkt. Primo de GG. Foda-se. Tell me what gods are strong this patch. Gaia said Hades Thor? How long have you been a follower of Jesus for Kilo? GG. Are you drinking milk? I'm drinking goat milk. We in Well, it's Murica not here. goat milk, it's goat kefir. Puta, agora de novo. Ah, See? perdi. Eu perdi. Acho que foi um rádio, velho. Goat Rádio. kefir. Um bicho demora pra morrer, velho. Tô ripado e se atirando e essa porra não morre. Goat piss? It has Goat it kefir has has got to be the most vaginal. disgusting garbage ever. Não, então era pra ter pego o TC, acho que ali, velho. Eu demorei a pegar o TC. É que eu pe... Well, maiden, Goat's so gross. you Camel pass much better. Grjótsveit. here, Beer let's try trash this. I drink once and almost Ég vomit. vil. Let's try this. Let's go. Já. Killer drinking goat piss for max ELO. Samþykkt. Satt. I prefer my GF piss TBH. Alright, type. Tilbúin. Let's test it. Samþykkt. Ég vil. Uhum. Já. Satt. Samþykkt. That's the secret? Okay. Til já. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveit. É, eu fui pegar aquela caça terminando na frente, eu não precisava ter ido lá. Aí, ó.
too late Skipan? now, Euros. Hver er þar? Já, samþykkt. Ég Já, vil. samþykkt. Já, satt. Til já, ég vil, satt. Samþykkt, ég vil. Ah, às vezes dá errado mesmo, né? Tem tudo. Tilbúin. Everywhere is like that. Start Yeah, I saiu guess. uma bosta também. Ég vil. YCHTTPS://www.youtube.com/watch?v. Til ég vil, samþykkt. Ja, satt. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin? Satt. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan? Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil samþykkt. Hver? Já. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Satt. Veiðimaður. Skipa satt. Til skipan, ég vil samþykkt. Veiðimaður er það. Satt. Skipan. Veiðimaður. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Veiðimaður. Veiðimaður. Samþykkt. Timbursveit. Til samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin, ég vil. Ég vil. Tilbú. Satt. Grjótsveit. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbú, satt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Timbursveit. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver? Ég vil. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan? Samþykkt. Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Satt. Veiðimaður. Satt. Já. Skipan, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Satt. Já! Atrás! Já. Ég satt. Satt. Atrás. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Já. Ég satt. Til. Já. Hver? Já. Ég. Já. Til. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúin. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Hver þar? Timbursveit. Tilbúin. Hver þar? Já. Skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver Veiðimaður. satt? Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Fjósamaður. Já. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Fjósamaður. Satt. Hver Grjótsveit. samþykkt? Satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Til. Ég samþykkt. Já. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skip. Satt. Já. Satt. Hver þar? Ég vil. Já. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Til orustuslag. Skip. Samþykkt. Já. Já. Sækið. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Til ég satt. Samþykkt. Hver þar? Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Já. Hver ég vil. Satt. Ég vil. Timbursveit. Já. Skip. Hver satt. Já. Satt. Fjósamaður. Til já. Ég vil. Samþykkt. Já. Til já. Satt. Ég samþykkt. Satt. Hver ég vil. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Hver já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Timbursveipan. Samt. Timbursveit. Satt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Ég satt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Til já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til já. Grjótsveit. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Já. Satt. Já. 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 Ég vil. Til já. Samþykkt. Já. Til samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver ég vil. Satt. Til já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver það? Já. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúin. Tilbúin, já. Samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Búka satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin, já. Skip, ég vil. Já. Grjótsveinn. Já, satt. Timbursveinn. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Ég samþykkt. Já, já. Tilbúin. Ég vil, já. Hver er það? Satt. Hver er þar? Ég vil. Grjótsveinn. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil, já. Ég vil. Tilbúin, já. Ég samþykkt. Já, ég vil, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Skip, já, samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Já. Tilbúin. Já, já. Ég vil, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Hver er það? Ég vil, já. Grjótsveinn. Já. Já. Skipa. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Ég vil. Tilbúin, já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Skip samþykkt. Ég samþykkt. Já, satt. Satt. Tilbú. Ég vil. Já, skipan, samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver? Já. Samþykkt. Ég Hver vil. ég vil. Satt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, sækið fram. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin til orustuslag. Skipan, já. Rás. Já, ég vil. Já. Já. Skip, já. Tilbúin, ég samþykkt. Já, já. Skip, ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Skipan, tilbúin. Já. Tilbú. Já. Samsa. Ég samsa. Satt. Ég vil. Satt. Til ég vil. Til til já. Hver já. Hver ég satt. Skipan samþykkt. Já, ég sækið Satt. fram. Ég samþykkt. Já, til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samsa. Tá que pariu, daí pra frente a gente fudiu. Já, ég Til vil. samþykkt. Samt já. Tilbúin. Atra. Til orustuslag.
Hver er það? Já. Já. Hver er já? Til orrustuslag. Já, satt timbursveit. Tilbúinn. Já, ég að samþykkt. Já, ég vil. Já, sækið fram. Já. Til orrustuslag. Já, til orrustuslag. Satt. Tilbúin, ég vil. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Ég Já. samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Búkarl. Satt. Búkarl. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Já, samþykkt. Skip. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Hver er þar? Ég vil samþykkt. Timbursveit. Já, atrás. Tilbúið. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já, já. Tilbúin, ég vil. Já. Rás. Já, satt. Tilbúið. Já. Veiðimaður. Já, samþykkt. Skipan. Ég sækið fram. Samþykkt. Grjótsveit. Fyrsta til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin til orrustuslag. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Til já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já, ég samþykkt. Til satt. Ég já. Satt. Atrás. Fyrir ég satt. Til orrustuslag. Tilbúið. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Til já. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúið. Já. Hver ég vil. Satt. Já. Ég satt. Já. Já. Búkarl. Satt. Ég vil. Grjótsveit. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Til samþykkt. Sækið fram. Já. Til Til orrustuslag. já. Satt. Já. Til ég vil. Já. Hver ég satt. Já. Atrás. Tilbúið. Já. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já. Skipan. Hver er satt. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Hver ég satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Já, já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Hver satt. Tilbúið. Ég vil. Ég satt. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt.
Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég satt. Já. Timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Hver er þar? Grjótsveinn. Satt. Já, grjótsveinn. Tilbúið satt. Grjótsveinn. Til ég. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég satt. Tilbúið satt. Hver er þar? Já. Skip. Já. Ég vil. Tilbúið. Hver er þar? Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Til. Samt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver satt? Já. Skip. Já. Ég vil. Já. Skipan. Timbursveinn. Ég samþykkt. Til. Satt. Skip. Til. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Til. Samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Já. Samþykkt. Samþykkt. Til satt. Já. Ég vil. Já. Hver er satt? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúið. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skip til orðstu. Rás. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Til. Já. Satt. Sækið Samþykkt. fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég satt. Hver er samþykkt? Já. Satt. Samþykkt. Til. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég satt. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. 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 Hver er þar? Samþykkt. Tilbúið. Já. Skip. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Ég satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Hver er það? Rás. Satt. Grjótsveinn. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Já. Sækið fram. Já. Já. Ég satt. Samþykkt. Já. Til. Já. Timbursveit. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Sækið Ég fram. atrás. Tilbúið. Til orðustaf. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Satt. Til. Já. Ég. Rás.
skip, já. Sam. Já. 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 Skip. Tilbúin. Samþykkt. Ih! O metal de vocês está para acabar. Chiquiliro. Quer ver daqui pro push que o Thunder tomou. Os dois seriete. De início, não sei se vem mais depois. Musical. Não, porque o Musical que é o senhor. Senhor A mais E.
Ainda tá naquele jogo? Já. Ai. Ping de BR. Ping de multigod. Oh, cara. Quem tá aqui? Ó, Paranormal. Ubis. Mike King. Metalo.
Esse belo aí. Ai, cara. Quem que entrou? O Profile? Ah, o Profile não tá. O louco, vai faltar um mesmo. Vai chegar uns três juntos, velho. Jardim tá jogando contra o Corner, que feio. É. No Boozer, né? Respeito, Thunder. Você é capadão. Mesma tática de sempre, sério? Vamos ficar louco. É. Imagina se tivesse auto-kill ali naquelas barracas, hein? É pessoa entender. Que isso, pô. Vocês não pega no pé do Thunder, pô. Um Alcron aí. Acabou o jogo do Zapata e do Mosca.
Dá pra tomar no meu banho, hein? Nada. Deixa eu puxar minha ranked, hein? Puxar a ranked aqui. Rochelle. Voz do Nilo. Mudou a cor pra você vermelhinho estranho, é o Thunder, certeza. Vagabundo. Que passou pitoquinha hoje? Hoje eu não perdi. Perdi o chum. Ah, uma? É mais manjado que... Ah, não. Já, hver er grjótsveinn? GG. Já. Deram vantagem. Deram vantagem pro Thunder aqui, velho. Claramente. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Til samþykkt. Já, ég hef satt. Hver er það? Veiðimaður. Ah. Vou botar na máquina essas horas. Já, já, ég vil. Não, ele ganhou duas esses dias, não vai querer perder agora. Ele sabe que o pente vai vir se você perder. Pode se eu perder de novo. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveinn. Til ég vil. Skipan samt grjótsveinn? Veiðimaður. Depende da era, né? Caruso a clássica, ele é mais fraco. Veiðimaður. Skip, ég hef satt. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég satt. Ég vil satt. Dá muito teu cu, rapaz. Hver veiðimaður? Til grjótsveinn? Til ég vil. Samþykkt. Satt. Já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Já, veiðimaður. Peguei madeira demais. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, satt. Hver er það? Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Timbursveinn.
Til skipan. Samþykkt. Tilbúinn, satt. Veiðimaður. Skip, ég veiðimaður. Til já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Satt. Til ég satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Hver er það? Samt veiðimaður. Til ég vil, já. Samt ég vil, já. Til satt. Hver er þar? Skip. Atrás. Sækið. Já. Já, skip. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ele bota essa cor pra não ver os numeriscos dele. Olha no mapa como é que aparece aqui no minimapa. Isso é sacanagem, gente. Hver er já, samt já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Til ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Timbursveit. Til satt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Já, satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Hver er satt? Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. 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 Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Til Til orrustu skip. slag. Satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver er satt? Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Veiðimaður. Já, satt. Ég já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. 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 Hver er það? Samt veiðimaður. Já, satt. Hver er þar? Hver er ég vil. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Til ég vil. Satt. Já, atrás. Skipa. Satt. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég til orrustu slag. Já, satt. Ég vil. Satt. Hver er ég vil? Ég vil. Já. Já, já. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Til samþykkt. Satt. Ég
Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Til satt. Já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, satt. Ég, já. Satt. Skipan. Já, ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Já. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Já, satt. Samþykkt. Satt. Ég, já. Hver er samþykkt? Satt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Satt. Timbursveit. Já, satt. Hver er það? Já, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Til ég, já. Satt. Tilbúin. Timbursveit. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Já. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er það? Satt. Samt timbursveit. Tilbúin. Já. Já, satt. Timbursveit. Skrif satt. Samt fjósamaður. Timbursveit. Já, satt. Skil samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil fjósamaður. Tilbúin. Já, fjósamaður. Hver samt já. Ég vil. Til já. Satt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Timbursveit. Já. Já. Samþykkt, já. Til samþykkt. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skip. Já. Ég vil. Hver er Já. þar? Hver samþykkt? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orðsturslag. Tilbúin. Já. Sækið. Já. Skip. Atráð. Já. Já. Til orðsturslag. Timbursveit. Já, satt. Já, ég samþykkt. Ég vil. Til ég. Já. Samþykkt. Hver er ég vil? Satt. Grjótsveit. Ég. Já. Já. Samþykkt. Ég. Samþykkt. Já. Til samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, ráð.
Tilbúin. Fyrir, já, satt. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Fyrir þar. Já, já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir þar. Ég satt. Til, já, já, satt. Timbur, Já, ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Til ég vil. hver er já, grjótsveit. Já. Já. Skip, ég, timbursveit. Skipan. Ég samþykkt. Já. Ég búkarl. Búkarl. Satt. Til hver er það? Já, grjótsveit. Samþykkt. Hver satt? Skip. Já. Hver er það? Já. Já, grjótsveit. Til já. Til já. Ég vil. Hver já. Ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, ég vil. Ég vil. Skipan. Til já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég vil. Hver ég vil, já. Til satt. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver satt? Samþykkt. Skip, ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til satt. Hver ég já. Já, satt. Samþykkt. Búkarl. Timbursveit. Satt, timbursveit. Já. Skipan. Tilbúin. Timbursveit. Samþykkt. Já, satt. Já, Ég fyrir þar. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil, já. Til timbursveit. timbursveit. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Hver Samþykkt. er það? Já, samþykkt. Já. Já, skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Já. Já, ég skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Til orrustu skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, samt. Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Skipan. Tilbúin. Til orrustu slag. Já. Satt. Ráð. Ég vil. Já, samþykkt. Ég satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Til ráð. Já. Ég vil. Satt. Fyrir það. Atra. Til já. Til orrustuslag. Samþykkt. Já, atra. Já, samþykkt. Ég vil. Calma.
Mas é que esse TC veio meio ruim pra fazer essa play, ó. Mas é que se eu tô fechadinho, é que talvez ali, não sei, podia ficar na. Sei lá, podia ter talvez deixado tu. Fiz um arm ali que talvez não precisava também, não sei. É, dá pra upar. Ali era meu RTC, só que o problema é que ele é meio longe, tá ligado? Não, mas eu digo por causa do porco. Ali seria ideal. O problema é que o porco ele é meio longe pra ir até lá. É que quando eu vi aquele monte de caça, eu pensei que eu ia conseguir ir heróica ali já, com aquela caça. Talvez, na verdade, se eu não tivesse feito o TC, eu teria pego heróica. Aí, eu devia ter ido FH, acho, né? Porque se tu via que teu arm, só que o problema de eu ir FH e tacar o poder em você é que tu tem SS, né? Pra fugir. Então, eu não posso tacar os dois poderes juntos. Então, tu tá com SS e tira dois poderes meus e depois volta. É, só você tá vivo. É, porque ele tá com o mapa, é difícil dominar o mapa ali, né? Com o 7. Bora que eu vou vingar agora. Hum. Cara, falta um de novo, não criei. Gente, estafa. Meu Deus, imagina o Crono do CS, velho. Imagina o Crono do CS. Essa bala mentirosa! Esse cara tava no F-Wingo ridículo. Não sei o que. Ele falou que jogava uma vez, só que sei lá, velho. Vendo o perfil dele no e no. Jogando CS aí, que é muito. É mais estressante, velho. Hum. Vou botar um de novo, mano. Não é possível. Tá lá. Ah, tô me sentindo Cabral agora. Eita. Calma.
Ah, contando de vocês pro risco. Capaz dele, o pessoal da ranqueada me pediu pra jogar aqui de e dar um SS de view. Acho que é o Arts Borba. Do E. Um Arts Borba, acho. Não. Eu mandei lá no Kaok pra ver se era Kaok, não é Kaok. Pensei que era o Galhardo, mas não é. O Galhardo jogava de... Ixi, o Light tá lá olhando os autômatos do cara. Tô cuidando do meu TC. O furacão deu uma bugada neles, né? E eu não sei se eles morreram também, né? E ficaram assim. Nossa, o cara capou o Light. Eu raidei pra caramba, meu. Pior que eu joguei bem essa, hein? Eu gostei do que eu fiz. Talvez faltou muro. Arts Borba. A RTS Arrow, Borba. bora TG. Ah, bora, Thunder, bora. O Light vai vir. Ô, Thunder, você não vai se inscrever no campeonato, não? Vamos jogar um TG, então, que eu fiquei triste agora com a derrota. Eu achei que ia ganhar. Mas meu rato tá bem afiado até, né? Que conta que ele tá? Light Alguém tem alguma observação pra fazer aí do porquê que eu perdi esse jogo? Pra mim ele tá offline. Aqui, quando eu vim com a Roca aqui, só sobrou 2 padres, né? Eu coloquei dentro da Roca e subi. Deixei um monte de gente pra trás. Aqui eu acho que eu perdi muito arme. Acho que aqui eu perdi o jogo aquela hora. Eu perdi a vantagem que eu construí, né? Perdi... Não tava off na Steam? Não. O Light disse que não tava off na Steam. Vamos dar um print aqui. Deixa eu ver. Steam. Amigos. Disponível, não. Tô normal, Arrow. Como é que ficou? Eu tenho que fechar a enquete, né? Do. Online, eu só achei um Light Agami que não tava. Não sei como fazer isso agora. Enquete do Zapata. Ah, achei. Acho que eu não tô amigo do Light aqui, não. Ah, que triste, meu. Eu realmente tô. Eu não tenho ele adicionado, acho. Derrota. Não, o Art é forte, tudo, mas. Tá com nível alto também, né? 1600, vocês falaram. Mas eu joguei pra caramba ali o comecinho do jogo. Aquele gafanhoto foi fatal aqui, né? Foi. Basicamente, eu ganhei o jogo no gafanhoto. Azar do Light. Veio na hora certinho. Pra mim ele tá offline, velho. Então bloqueou esse vagabundo. O raid depois foi muito bom também. Só que aí... o que eu não curto muito é isso, né? Ele nem viu o convite, pô. O Migdoc foi legal. Protegeu o Orea caça. O Migdoc foi legal. Mas não tinha meio que ataque. Eu gosto de ataque. Que Air Metalo? Eu queria fazer o Migdoc que não protegia muito o recurso. Tava ali todo grandão, pomposo. Já, né? O jardim tava forte. Bronze. Mosca louca também no TG, ele tá vindo com aquele pushzinho, hein? Faltou com o peixe. Não, faltou não. Eu acho que fui bem até, né? Deixa eu ver aqui o militar. Agora ele matou 22 mil, né, no final. Eu matei 8. Pior que... a gente não quer jogar, pô. Já, satt. Ég veiðimaður. Já, something. Satt. Mandou pra aqui. Temos os preferidos. Skip something. Something. Satt. Skip something. Veiðimaður. Já. Til skipan ég vil. Satt. Til já. Ég vil. Satt. Til skipan samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan samþykkt.
Til já, ég satt. Til já. Satt. Veiðimaður. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Satt. Til já, ég satt. Samþykkt. Boa. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin, satt. Ég vil. Satt. Mosca louca, é você, mosca louca. Hver þar? Tilbúin. Skip. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Boa. Tilbúin. Satt. Grjótsveit. Já, satt. Ég vil. Satt. Timbursveit. Satt. Ég vil. Satt. A capinha chegou, obrigado. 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 Satt. Grjótsveit. Hver þar? Tilbúin. Samsatt. Veiðimaður. Já. Skip. Veiði. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Timbursveit. Já. Ég vil. Timbursveinn. Hver satt. Ég vil. Timbursveit. Til ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram! Samþykkt, já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Til ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Ég satt. Atrás! Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Satt. Fjósamaður. Hver ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er samþykkt? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Hver samþykkt? Já, satt. Ég vil. Til ég vil. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Satt. Hver samþykkt. Timbursveinn. Hver ég vil. Til. Satt. Timbursveit. Hver er satt? Skip, já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
Hver ég vil. Samþykkt. Skipa. Satt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Já, ég vil. Já, já. Sí. Til satt. Satt. Til samþykkt. Sækið fram! Skip. Já. Já. Til orustu slag. Til ég. Já. Fyrst ég vil. Skipan. Já, satt. Já, samþykkt. Til ég satt. Já, atrás. Ég vil. Samþykkt. Fyrst satt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúið. Satt. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Til ég til. Já, atrás. Já. Já. Ég samþykkt. Skip. Satt. Til já. Sækið fram. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Samþykkt. Já, satt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Til orustu slag. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Hver er það? Já, já. Já, satt. Atrás! Ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Til ég. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Já, fjósamaður. Skipan. Já. Já, grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Ég satt. Hver ég vil. Timbursveit. Skip. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Grjótsveit. Skip. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Sækið fram! Já! Skipan til ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Til satt. Samþykkt. Skip. Já. Skipan. Samþykkt. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég atrás. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Skip. Satt. Átrás. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já, átrás. Hver satt? Fjósamaður. Timbursveit. Já, ég vil. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Hver. Já. Ég vil. Timbursveit. Satt. Já. Satt. Já. Til satt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Sækið atrás! Ég vil. Já. Til satt. Tilbúin. Sækið fram. Hver er það? Já. Til ég vil. Skipan.
satt, já, já. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Já, samþykkt. Já, já, samþykkt. Já. Ég vil, já. Samþykkt. Til satt. Já, ég vil. Skipa satt. Já. Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Tilbúin. Sjá. Já, ég samþykkt. Satt. Til ég, já. Samþykkt. Ég, já. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Hver er það sem ég vil? Já, skipatrás. Til sjá, satt. Ég vil, samþykkt. Sjá. Ég vil, sjá. Til satt. Já, samþykkt. Ég vil. Til já. Satt, samt til já. Til já, já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Já, ég sækir. Til fram, til aðrás. Tilbúin, já. Skipatrás. Satt. Timbursveit. Skip, já. Tilbú, já, já. Skip, já. Fyrsta samþykkt. Já, skipatrás. Skipan, ég til aðrás. Tilbú, satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, sjá. Hver er það? Satt, ég vil. Tilbúin, já. Timbursveit. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Satt, já. Til samþykkt. Skipa, ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, já, já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Não. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan.
Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Til ég satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Ég vil. Sækið fram. Fyrst samþykkt. Ég satt. Ég já. Satt. Já. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Til ég vil. Já. Satt. Já. Já. Sækið fram. Ég vil. Já. Til samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Til ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Skip. Sækið fram. Já. Tilbúinn. Skipan. Rás. Já. Já. Satt. Ég samþykkt. Hver þar? Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Til ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skips. Já. Já. Ég vil. Já. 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 Til satt. Ég vil. Samþykkt. Hver. Já. Skip. Ég samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég satt. Samþykkt. Ég satt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Tilbúinn. Já. Skipan. Rás. Hver satt? Til hver þar? Grjótsveinn. Satt. Grjótsveinn. Já. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Til samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Já. Til Atrás. Sækið fram. Ég vil. Til ég vil. Satt. Já. Já. Tilbúinn. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Timbursveit. Skip. Satt. Timbursveit. Sa. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Grjótsveinn. Ég vil. Timbursveinn. Já. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Grjótsveinn. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég satt. Tilbúinn. Samþykkt.
Ég vil. Hver er til orðusrás? Til já, samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég rás. Já, til já. Já. Tilbúin. Skipan. Til atrás. Sækið fram. Ég vil. Já, já, ég vil. Satt til ég, já. Satt ég vil. Bem. Já, satt, já. Já, til orðusdag. Já. Fyrst ég vil. Til samþykkt, já. Atrás. Til samþykkt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Skip, já, samþykkt. Til ég, já, sækið fram. Ég, já, samþykkt. Skipan. Já, ég tilbúin. Já, já, ég samþykkt. Skipan. Já, já, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til ég, já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Ég, já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég satt. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég já. Já, ég samþykkt. Ég já. Ég vil. Tô upando aqui. Porque é lento, tem que fazer mais adicional aqui. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég já. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Til orðsturslag. Já, ég já. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Sækja til atrás. Já, samþykkt. Sækja atrás. Já, timbursveit. Til timbursveit. Já. Tilbúin til orðsturslag. Já, ég já, skipa tilbúin.
Ég, já. Ég vil. Sæki. Já, ég vil. Já, til orustu slag. Til atrasa. Já. Já. Já, til orustu Já, slag. rás. Ég vil. Já, satt. Til orustu til að satt. Já, satt. Fyrir. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Til, já. Ég vil. Til, já. Já, ég satt. Já. Ég satt. Já. Já, já. Til samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan ég satt. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Til satt, samþykkt. Ég sam, ég samþykkt. Já, satt. Já, satt. Samþykkt. Satt. Já. Fyrir það. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Já. Oi? Ég É, tá cá. vai ter. Já. Não, pode tacar então. Taca ali com. Já, samþykkt. Ah, ele ouviu esse vagabundo. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég satt. Til, ég vil. Samþykkt. Já, til orustu slag. Skip ég vil. Samt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Sæki, já. Já. Samt. Tilbúin. Samsætt. Rás. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Til að rás. Til ég vil. Skipan. Já, já. Sæki til orustu slag. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, til orustu slag. Se mandar um pouco de comida, eu aceito. Já, Samt. ég vil. Satt. Samt. Skip. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samt. Ég satt. Til ég vil. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Já, rás. Til samt. Ég vil. Satt. Ég vil. Til ég vil. Já, ég vil. Skipan. Já, ég sækir fram. Já, til fyrir að rá. Já, ég sækir fram. Já, samt, já, samþykkt.
Já. Til orustuslag. Skipan. Til já. Já. Já, satt. Já. Til samþykkt. Já, satt. Ég vil. Skipan. Til orustuslag. Vou mandar um pouquinho de gold. Til samþykkt. Já, samþykkt. Til sækið fram. Já, til orustuslag. Til samþykkt. Ég vil. Já, já. Satt. Til sækið fram. Skip sækið fram. Tilbúin. Tilbúin. Rás. Já. Já, sækið fram. Tilbúin. Já. Rás. Skipan. Já. Sækið fram. Já, samþykkt. Hver satt? Já, ég vil. Já. Timbursveit. Ég vil. Vou seguir a trilha do Kron aqui, velho. Fazer uma play do teoria do Kron. Já, til orustuslag. Já. Til samþykkt. Já. Sækið til fram. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Filhinho. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin til orustuslag. Já, ég sækið fram. Opa. Eles vão mais eu precisei de ajuda também, pô.
Tá bom, eu vou no banheiro. Ai, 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 ai. Quando eu não saí da cozinha. Vou fazer o up cedo, já que eu sempre faço. Aí qualquer coisa eu defendo do Crush. Já, samþykkt, ég vil samþykkt að ráðs, tilbúin, sækið fram. Já, ég vil. Ég vil samþykkt, já, tilbúin, já, til forustu svar. Ég vil. Ég vil samþykkt. Skip samþykkt. Grjótsveit. Já, ég vil, já. Til skipan, ég vil, samþykkt. Tilbúin, já, ég vil, já, ég vil. Eu não sei se vai querer puxar você ou não. Skipan, hver er það? Eu vou upar cedo aí, qualquer coisa Timbursveit. eu defendo aí. Ég vil, já, ég vil, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Ég samþykkt, já, ég samþykkt. Ég, já, ég samþykkt. Ég, já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já, satt. Hver ég Veiðimaður. vil satt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin? Já, grjótsatt. Grjótsveit. Til samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já, grjótsveit. Satt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Tilbúin.
Já, til skipan. Hver er þar? Tilbúinn? Skipan? Já. Nada. Comprei antes só a memória, né? Deu muito problema, eu comprei 3 vezes. Ah, eu fui comprar cadeira, eu fui no escritório, numa loja que vende móveis de escritório lá. Aí fui lá, experimentei e tal. Eu ia comprar uma, vi pela internet, né? Aí cheguei lá, daí eu olhei, fui lá, sentei naquela, ok. Aí tinha umas outras lá, assim, melhor, daí eu sentei assim e falei, ah, caralho, essa sim. Aí tinha uma... Cara, acho que eu paguei 900 pila, 800 pila. Tô com ela até hoje. Boa, eu fiz uns 4, 5 anos já. Tinha garantia também. É que algumas coisas que tu compra online, que são importadas, acho que até 90 dias, acho que eles dão, né? E olha lá. Esse aqui eles te dão, acho que 3 anos ou 4. Bora. Tilbau. Til skipan. Já. Skipan. Hver er ég vil? Tilbúið samþykkt timbursveit. Já, veiðimaður. Já, ég vil samþykkt veiðimaður. Tilbúið satt, veiðimaður. Já. Skip, já. Veiðimaður. Skip, samþykkt, veiðimaður. Já, satt, veiðimaður. Skip, ég vil. Satt, samþykkt. Já. Hver ég vil? Veiðimaður. Já. Hver er það? Veiðimaður. Já, ég vil. Satt. Já, satt, ég vil. Já. Tilbúinn. Já. E o tempo lá na câmera? Ég vil. Samþykkt. Ele botou o tempo lá no câmera. Skipan. Mano, eu tô tendo 2 exercícios e tô upando em
Uhum. Hver er satt Nossa, a grjótsveið? Zoe gosta de full arm, velho. Eu vou só ajudar lá e volto aqui. Hver er það? Já, ég vil. Satt. Atrás. Tilbúin. Ah, é, pode ser também, porque esse ali foi ainda deu ruim. Já. Til orustuslag. Já, já. Samþykkt. Hver er þar? Ég, já. Til satt. Já, satt. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip ég satt. Timbursveit. Ég vil. Já. Já. Til satt. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Veiðimaður. Ég samþykkt. Hver er það? Skipan. Til, já. Satt. Já. Samþykkt. E depois dá a visão num deles, ó, Thunder, pra ver se o cara tá pegando TC, o que tá fazendo. Ég vil. Hver er þar? Já. Veiðimaður. Já. Tá contando o Berserk lá. Já, satt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Ele tá com um bichinho ali, ó. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver ég vil. Já. Samþykkt. Til ég. Já. É, tem que tentar pegar um time bom pra fazer ele não sair da base antes. Já, samt timbursveit. Satt. Timbursveit. Já. Satt. Til satt. Ég vil. Veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver samþ? Já. Ég vil samþ. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Uhum. Então, Ég vil. esse perto ali. Já. Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já. Hver er samt? Átrás. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Til satt. Ég vil. Hver samþykkt. Já. Skipan. Satt. Timbursveit. Veiðimaður. Skipan. Ég timbursveit. Já. Timbursveit. Ah, achei que ele pegou TC avançado aqui, ó. Fiz a muralha. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Vai incomodar essa muralha dele. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Fjósamaður. Aqui, ó, cuidado aqui no fundo. Til. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Veiðimaður. Hver er samþykkt? Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Satt. Já. Já. Hver ég vil. Til. Já. Hver er þar? Fjósamaður. Já. Ég vil. Já.
Tem minha barraquinha atrás lá, hein? Samþykkt. Satt. Fjósamaður. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já. Samt. Já. Atrás. Satt. Ég vil. Hver er það? Samt. Fjósamaður. Já. Ég vil. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Fjósamaður. Til. Já. Skipan. Til. Já. Já. Atrás. Til orrustuslag. Hver er þar? Tilbúinn? Samt. Timbursveit. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Skip satt. Samþykkt. Timbursveit. Já. Hver er það? Skipan. Ég vil. Hver er það? Fjósamaður. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Skipan. Samt. Timbursveit. Tilbúinn? Já. Já, samþykkt. Caralho, velho, eu não tenho gol de atrás, hein? Satt. Grótsveit. Satt. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Mapinha. Satt. Ég satt. Ég satt. Skip satt. Ég. Já. Tilbúinn? Hver skip hann? Já. Samþykkt. Timbursveit. Olha, achou lá o vagabundo. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég vil. Ég satt. Tilbúin. Ég. Samþykkt. Skipan. Satt. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Til. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Satt. Skip. Ég vil. Hver er það? Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Til. Satt. Ég vil. Já. Já. Atrás. Til. Já. Til. Samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Grótsveit. Ixi. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég. Já. Quebra. Tem que ter quebrado. Já. Satt. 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 Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. A til orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil.
Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Hver er það? Fjósamaður. Ég vil. Til orustuslag. Tilbúin. Já, sækið fram. Hver er það? Tilbúin. Samt ég vil. Já. Timbursveit. Já. Já, til atrás. Samt. Ég vil. Deu gelo e porco, né, pra vocês, velho. Ele tá com o poder aí. Skip til orustuslag. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Til timbursveit. Til samþykkt, já. Satt. Ég vil. Hver ég samt tilbúin. Já, samt. Ela vai segurar aqui só fazer 1000 grátis, essa porra. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ele tá Já. forte. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Já. Til ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég satt. Já. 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 Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Skipan. Samþykkt. Cara, tipo, não rodar muito não, velho. Um tanto ali. Skipan. Samþykkt. Satt. Skipan. Hver er það? Satt. Ég satt. Ég vil. Hver er? Já, samþykkt. Satt. Já, ég vil. Til já. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Skipi. Já, samt. Já. Tilbúin. Ég vil timbursveit. Já, ég vil. Já. Já. Til ég vil. Satt. Já. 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 Atrás. Ég vil. Samþykkt. Hver er skipan? Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Ég, já. Atrás. Ég vil. Já, tilbúin. Já, satt. Já, samþykkt. Ég satt. Skip. Samþykkt. Já. Ég. Atrás. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er til satt? Já. Já, samþykkt. Til orustuslag. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Hver er þar? Atrás. Atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Samþykkt. Já, ég satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Satt. Limite aqui. Hver er það? Til ég satt. Skipan. Já. Já. Ég. Samþykkt. Já. Atrás. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Hver samþykkt? Já. Já. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Samt. Ég satt. Ég satt. Já. Ég vil.
Skipan, já. Skjassa, já. Ég vil, já. Samþykkt. Não, tô bem, ó, tô bem. Coisa no mítica já. Começar a atrapalhar a trade deles lá. Something. Já vou ter Vidar. Eu dou uma limpada no arma e eu posso ser que eu puxo aqui. Tá com muito arqueiro, talvez morra tudo no Vidar. Ég vil, já. A trade tá estabilizada. Skipa samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Já, ég vil. Til orrustu Já, slag. samþykkt. Tilbúin. Já, já. Til aðráð. Hver er samþykkt? Skipan. Ég sjá samþykkt. Já, timbursveit. Til ég vil. Hver er það? Sækið fram. Satt. Já, timbursveit. Hver er þar? Eu tô tendo mítica. Já. Será que vai. Ah, é. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin satt. Búkar. Satt. Ég vil. Ég satt. Tá, acho que tá upando um TC aqui. Um deles. Ég vil. Já, já, satt. Já, Já. Skipan? ég, já, satt. Ég samþykkt. Tilbúin. Til orrustu slag. Já. Ég samþykkt. Já. Til ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Búkar. Já. Skip tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Já, satt. Ég vil. Ég Vai vil. pra frente. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orrustu slag. É, eu tô bom ainda, velho. Ég vil. Tá caindo, né? Skip. Já. Tá com esse arqueiro aqui. Tilbúin. Já. Tilbúin. Orrustu slag. Skip. Ég vil. Já. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ráð. Já. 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 Ég vil. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég. Já. Tilbúin. Ráð. Ég gat samþykkt. Sækið. Já. Tilbúin. Fer til já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Til. Samþykkt. Ég vil. Skip. Ég vil. Til. Samþykkt. Til orrustu. Já. Til. Já.
Já, ég vil. Tilbúin. Rás. Já, samþykkt. Skipan. Já. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Sækið. Ég samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Samsagt, ég vil. Já, til hver er það? Skipan? Samsagt, ég vil samþykkt. Já, timbursveit. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til forustuslag. Til forustuslag. Ela toda tá lá atrás também. Já, sæ, já. Na frente nunca. Til skipan. Skipan. Til rás. Ég vil. Satt. Já. Oh, cara. Samþykkt. Sækið fram. Til forustuslag. Tilbúin. Já, rás. Já. Sækið fram. Til samþykkt. Skipan? Satt, ég vil. Já, ég til forustuslag. Já, rás. Eu tô com o vermelho aqui, o verde. Átrás. Satt. Timbursveit. Tá no mercado aqui. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Átrás. Átrás. Já, samþykkt. Samt. Átrás. Átrás. É, Skipan. Til manda recurso. Tilbúin. Skipan? Búkarl. Já, já, sækið. Não, mas eu tava. É que eu acho que eu tava bem uma hora, mas. Já. Já, Tilbúin. Ég satt. Já. Satt. tilbúin. Ég samþykkt. Búkarl. Ég vil. Skipan? Ég vil. Já. Shhh, tá catando esse vagabundo. Satt. Til orustuslag. Já, ég samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já, rás. Tilbúin. Já, sækið fram. Já, rás. Til orðs. Já. Ég vil. Tilbúin. Skip samþykkt. Já. Til satt. Skipan? Ég vil. Samþykkt. Já. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. É, sei. Ég vil. Já, rás. Til orðssamþykkt. Skipan. Já, sækið fram. Não, mas é, ele não tava assim, parecia que não ia cair, daí ele ia derrubar rápido, né? Skipan? Achei que ia cair rápido mesmo. Tilbúin. Ég vil. É.
Porra.